kidam tang MP election kilik deadpen matelas bangsa election counting deadpen nilitum suceng constituency api astin ki claim kidam chupid duk group akorte ingjir tomphan nilitum akero pilong lela tasi jasmepet pinia bangke nilitum suceng constituency kija akit hikiding tumpen PS along chupid duk group women wing lapen youth wing alang litum ke claim nang sirap positu dun pena joksi jasmet pet MP kiligahut angkang pile hai hiune sitame nilitum so chengalong bangke misen jasmet pet nilitum constituency hin pen akiru pipon lo lapen so cheng angkang along ningarong pigalambang je lason helo none phong bangke nilitum dak so chengalong sange che batum lapen khasi alapen garo atum kaprek tribal atumang stame nilitum tabangso APSLC atum kasisong akimang along si jasmet pet nang cirap nang situ dun lo lasi none kiwangji MLA election hut lapen MEC election hut stame nilitum ningkhelo la socheng constituency angkang kido akorteng yirtong aphan tangka pusa pimowe pin sitame none prangki wangji MP MLA election lapen MEC election long same misen pen nang sirap situ dun popu ning thepon lo tasi none prangki wangji bang la puson thak litum sirap pon bom lo prutangte itu makimanga bangke pleng pon vekpo lapen jasmet pet BJP atum suri cap longi po bangke alang litum calculator bang heno dak lobon pusi nitum matha pon lo tasi alang litum suri cap ke long bang kalidasi nilitum abang si abisi bangke suceng long bang long pon thurong lo dasi MEC alang li ke thana bangke ini tu mahin pen ke pudam ji tu ye bangke a calculator bang si ke memelo itum pini nituma committee pen social media long bitak pachitak ahong jai long ke wang nangkok alam the abangke lahelo kidam tang suri hini raingkor hini aningkan ilitum socheng constituency long pen aphai lang dam lo pulatang te ilitum aphanja kong ekipi dunatum aphong tin sike bat non MP election labang so kilik ilitum remdet lo setame radatum aning bibe radatum aning ke thian so sesi bat bom lapuson thak si non ilitum socheng constituency long sitame aphai ke kai sinang ke bat ladak 2022 ningkan MEC election hodabang ilitum langdam lo pulotang te 2193 vet ilitum socheng along ke long IPHLC atum anpen BJP atum nang long dun lo 5179 haladak pen ilitum aphan penang atum BJP leaders atum nang arbok lo je socheng along abang ke jai kathar phan jogjaku pen setame nilitum parem deadlo puselang litum ningje lo setame labang so lama long pen nilitum ahok he lapen ilitum kroi kresi claim chipiduk pen sigrat atum asose tuman jakong na pilo labang so jakong pen jog ilitum non 2024 running kan MP ki ligalong a result socheng consensi long pen abangke 6085 abang ilitum long pon lo lapen ilitum BJP phana bangke socheng constituency long ke ilitum si parem det lo 311 leading points men ilitum si pahai pon lo socheng constituency long lasi ilitum labang so party ke hai puke ilitum IPHLC ke claim long present secretary lapen office bearers tuman leke hai pukali ladak ke hai ke ilitum kar being long asuan si hai apet lo lage IPHLC party ke hai puke ilitum si hok he lage litum ka dok wenglong asu tuma party ke hai pusil tum che hok nangi athema no labang so party ke hai ke litum manja ko no ki pidu tum poisa tangka mahapen pusita me litum aphan kai ke sita me jakong no ki pidu ne kerabdun athema ilitum kaveda da party akapreka tum aphan sta me litum ki pidu nun je jakong ave sita raratum amethang amal selal tum nang chirung dun lo ilitum phansikai si hinivet setame yang thuke thaya phan ilitum phani pidun si rad akam ke claim along alang litum hirjume nang pidun lo alang litum hirjume pena jok pini
pining MP kiliganing kanana bangke Socheng constituency long EPHLC a result me sen penil tum chepa undun long lo lasi BJP atum pena tum puji je Socheng constituency long ke next ke rem thuji pusita pachu beta hai kopi pot pulotang tayalang litum non bidikang lim pensamian ko claim thu liji polling huril tum theklong lo koson pensilitum EPHLC atum han ekikhang koson si EPHLC atum phan ikitherma pulo langdam lo pulotang te PM Kisan la pen Oronodoya scheme la pen cheng lok la PMAY a hem pen kither la pen nitum phan kaprek pen atwar same tu managi phan dun dolang boy phijita itum hanang parem une derlo la si non le thoda ki wang jiarni an sitame BJP tum la son si claim thuliji wrong tinalong sita alang le tum PM Kisan a form duplicate la pen Oronodoya form sitame lang le tum ki ronji phanchi sik bom lo la si neli Socheng constituency general secretary hin pen nili constituency arlo polling station 3 along ki do arada tum han samega tuning rijia bangkela hen lo nang litum along a polling along BJP atum akam kanglim bidi kanglim pen nang litum phan nang pajog luliji aning kithi pen ajog alang litum nang litum panang therji poisa tangka maha pen ajog alang litum nang litum polling station long wang pen nang chong thuji lahaya form nang ron pen si litum party phan avod nang ethak doni phan bor ipik ji lasi nang litum ka dok ave arada tum litum Socheng constituency ar lo arada tum phan li ka chuning ri bangke nang litum mang hudun ri labang so form ke ron lapen labang so ka dok ke ther ke habalong ana bangke lasi non pining 2024 pen chenglok mo ilitum labang so ka chisong juje tigan ilitum hem prek long le tigan bangke ilitum party along nang ka chisong dun thibji la pen nil tu manaka support dun thibye phan sinil hin pen chunu ri pon lo la pen nang li tu ma ja kong ili tu ma long lo pulotang te ili tu ma hem prek ili tum long vekji la si la an pen sinili lam ning je bangke pajudi kok lo kardong